Tabi jala horasma sian hami parhaladu marhition upasaha tami tuhita saluhuna. Selamat tau baru madi hamu saluhuna ruas ni huria nahina holongan ni tuhata Yesus Kristus. Tama madok moliate hita tu Jahuba pardenggan basai. Ala diloas dope hita mamongoti tahun nai baru sadarion tahun 2023. Atong hati dakkom may bana. Tapangiar masuarat ta memuji hasangapod doho hamulian na sun gugui. Jala taulup pumagwarna na badiai. Naung pasal puhon hita siat tahun na buruki tu tahun na baruon maret de mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku dopak akadolok, siadia do ulaning ro pangurupion tuau, sian Jahoba sito palangit do tanoon sabing, ro pangurupion yang gotuau. Dang tagamon luason na tarsuladit patmu. Dang tagamon nok mata ni si jagaho. Say jagaw ni Jahoba doho sian nasa parmaraan. Say jagaon na dotodim. Say jagaw ni Jahoba doho lauruar dohot lahobongot. Olat ni onro di saleleng nileleng na. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami nadi banuagijang. Di bahen hodo anak kaholongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan aginonggoman ni patik. Urupi kami, asa dohot kami dapotan kaluaw ni. Jala asamian kami di bagasan karajaonmu.
marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon mapatik ni debatang di minggu tau baru sadarion imanatar surat di Filipi bidudua ayat 12. Songonon ma natar surat disi. Ope hamu nahina holongan songot totong ni pangoloyo muna naselaon unang hola juppa di hamu ahu lam songonima dina padau-dau ahu mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma hamu haluau muna ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadi banua gicang. Parasi roha nasumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami nagudangi.
Tatap kami mariti-hiti asini roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dusata. Para si roha jala pardenggan basa do jahuba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuak kadusata. Jaladang dibaloson tuhita hobar tuak kahajahatotta. Songon asini rohani amama mida akanakna. Asini rohani jahuba diakana makabiari ibana. Hasangapon ma di debata nadigijang. Amin. Tangihon mahata ni debata, turpuk epistel di minggu tau baru sadarion. Imana tersurat
di Efesus bidutolu ayat 14 saat rodi ayat 21 tajaha marsika pasoring alani kulopit dototu maradopon amai anggiat khobar tugudang ni hasangapon nay dilehon tuhamu jolma parbagasan si pargogoan jala si patuguon marhite-hite todina naeng mamalohamu mangatusi rabdohot saluhut akan abadiai gajangna dohot bidangna bagasna dohot tibona alay tarpatu paibana do adu lumobisian na tapangido manang tapikiri kobartu hagogoon na makorhon di bagasan hita ido sahatna martua do akan atu mangihon kata ni debata jala nau peopsa amen. Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natmo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tondi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang,
na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jakoba, amanai pargogo na soha turusani, di sima ibana pemamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditordi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Tapayhut-ihut ma suara ni titing di minggutta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu sada Januari 2020. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu tahun naim baru. Topik minggu, hasok kalon dohot holong ni rohani debata di ganup jolma. Napaduaon, ruas napida. Mulai sadarion minggu sada Januari 2020 nunga pida keluarga Frankie Manurung Inangi Deborah Yulan Purnamasari Boru Pardosi pida huria tu HKBP Resort Kirap Remaja Distrik 20 de Boskap. Napatoluon minggu tahun baru. Sadarion minggu tahun baru sada Januari 2020 tolu parmingguon tolu hali masuk. Parjolo masuk jam 8 wib bahasa Batak. Paduahon masuk jam 10 wib bahasa Batak live streaming. Patoluhon masuk jam 10 pitu wib bahasa Indonesia live streaming. Tuminggu namangihut 8 Januari 2020 dohot satorusna parmingguon masuk songona somal. Parjolo masuk jam 6 wib bahasa Batak. Paduahon masuk jam 8.30 wib bahasa Batak. Patoluhon masuk jam 10 sada wib bahasa Batak live streaming. Paupaton masuk jam 10.05 wib bahasa Indonesia. Palimahon masuk jam 10.08 wib bahasa Indonesia live streaming. Na paupaton pamuhai sermon parhalado seresot HKBP Sutoyo. Di hari Selasa 10 Januari 2020 tolu, pamuhai ni sermon saresot HKBP Sutoyo dohot HKBP Cawang rap dohot keluarga masuk jam 10 siawib maringanan di gedung utama. Napalimahon rapat huria. Di hari Sabtu 14 Januari 2020 tolu, patupaoni huria tado rapat huria maringanan di gedung utama gereja dimulai jam siawib. Namandohoti rapot huriai parhalado, dewan, pengurus seksi, 2 halak perwakilan ganup paduan suara. Sahalak ruas dohot rasio mewakili 25 kakak. Undangan rapot dibagihon tuna mewakili marhite sintua sektor nabe. Disosoima tuna mandapot undangan rapot asaro mandohoti rapoti. Napanopon sumbangan. Di jalo sumbangan sian panitia Natal bersama HKBP Sutoyo bunga altar tu minggu sada Januari 2020 tolu. Lau pasikopon titingon boi mata jahat di titing cetak. Songenima saat di titing ni minggu ta sadarion.
Itiki marede hita tapasahat ma mauliati ni rohata peliata tutuhata sada adu sadabi di hudulata. Yes.
Tameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramoti ate-ate. Doh pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Wijahama jolo hatani debata. Nagabe mabuhali hita dina mamukka perdalanan ninguluta di bonani tahun 2020-an. Imana tersurat di pasal men bidualu ayat sadaro di 10 di dok edesi David adi jahu basingong ko pami macay sangap doguarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliaumu ro di atas niaka langit. Garis siap pamangan niaka danak doho takka poso-poso dijadi hokodo parangammu. Ala niaka nama ngaloho asa pau japon musuh dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutaili hol langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat doho bitang akka napinaulim. Tungaha mania jolmai ubai pola ditarengoti rohami bana jala anak ni jolmai ubai pola diebati ho humurang apalotik doi bana siad debata di beko alai ditali-tali hokomu se hamuliaon dohot hatongamon tu bana dipabakito di bana gumongkom akka jadi-jadian ni tangammu sudi do tahe di patuduko tu ibana akka biru-biru doho lobu sudina rodi binatang akka nadi harangan pidong nadi toruni langit dohot akka dekki di laut rodi sudi na mangisir di laut ali jahuba sigonggo pami macai sangap dogoarmu dilihat portibion. Ima na gabe saha na laos ihutusi tapi itu majolo jamita hapujungan ni purus diganup tanggal 1 Januari songonon di tonga-tonga ni huriatta hakabipi hasok kalon dohot holong ni rohani debata diganup jolma na gabe topik amuak kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hina holongan akaruas parhalado nang partohonan ni hagabipi diganup inganan. Parjolusi itu pinasaha ma hataon tuhamuna ganup. Selamat tau baru ma dihamu saluhutna. Napa dua hon macayuli jalariko do jinohut tuhita ganup asa sian nasaroha hati-hati pikiran nak pakilalata. Tapasaha mauliati tutuhatta di bagasa sadarion sada Januari 2020 maka melihat ehon tu dibatasi tulus sadai padonganyonna pangaramotionna ulaonna marmudu-mudu hokita pangapulionna tuhita ujumarsak dohot palumehon pasu-pasuna namaragami noksaha tungulut tabe nak tuhuriana hakabipi manipak di tahun 2022 dia di nama naili hita tupudi tu bagasa tahun 2022 ganup do hita botosa songod dia dok ni siado patta mangulu jala mangula songon akka anak dohok buruna na hina holongan nai las ni roha na ngarsak petabulus do diganu gulmi ningoluta di sido ibana madongani hita patau hita gabi sitidangina marhiti ngulu nangulota na tarpasu-pasu jala gabi pasu-pasu tuna humaliakta marsada-sada dijabu diulaon di parasauran di patau do hita maka monakon akka tantangan na marragami di patau do hita madungdung akka naikon sidungdungot tak nakpe adong na suapala sikop jalan adong na duminggan sian natinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria di akka ulaut tanah maragami di ragam ni ngulu-ngulu di patau do hita patupa ulaun orientasi pakobesiut di HGBP di tahun 2022 5 tahun kesehatian asa sadah hita dijabu di huria di parasauran nomekmet sahat tunau balga nang dia kaulot tabi ai tunamian di bagasak kasadaud do palumehonon ni di bata pasu-pasuna jalanunga tai takas di pardalanan ni huriata namian di bagasan hasadaun
tarpasu-pasu huhut gabi pasu-pasu. Tapasaha mau lihat itu hatta perdengan basai. Macairi kokdo hati-hati roha pikiran nak pakilalan nama dok mau lihati adong jalamian totong dihita di bagasa tahun di tahun 2023 tarlumobi ala molo marasik siani tung mauldo tarbahek kita mengadupi naik ko sia dopata songon akanak ni jolma alai dohok dotong songon akana porsea songon akasisian na tarlumubi songon ruas do parhalado ni HGBP rohana digohi hamodiati unido patau hita mengadupi namol situtu naikun adupata di bagasa taunon songon akanak ni jolmai hita tadupi do mamukka tahun 2020 di sadok portibion resesi ekonomi tarlumubi di tahun 2022 songon naong di patujulu ekonom portibi na tarbarita Immanuel Rubini salak profesor ekonomi di Universitas New York di tanggal 10 Oktober 2022 tu majalah Time nama dok nata dupi do sada krisis ekonomi nama cedok krisis stagflasi di guare ibana ima krisis ekonomi nasodung do peta adupi nasailaon pandemi COVID-19 sia di tahun 2020 rodi 22 naso haru macohok do pe sahak tunaing nakpe naong bahatan divaksinasi patuluhon mana paupaton tuakan tua-tua. Porang Rusia meredupun Ukraina nama pakorohon tu krisis pangan. Pertumbuhan ekonomi na lambat. Gali ia sogumali ido deba si bociri ni resesi ekonomi i. Nunga mangaradia ka pamaretta di portibionyan. Dang maribar pamaretta di Indonesia di tahun nasalpu lau mangadupisa. Alai dang apala tabo to manang nongtuk hatauan ni bangsot ta mangadupi hamalon ekonomi globalon. Bengek mahita manangyak ko pamaretta ta asa di parbisuhi. Bengek mahita manangyak kon hasadaon ni rakyat Indonesia di namangedupisa. Di sejarah ni hazol maun uju masa resesi ekonomi matse baha doa kana ni jolmai namanao situtu tarlumubi akka naso mardihadiha. Di masa akka resesi ekonomi masa dotong akka namarsadisi pola saha tu haguturon nama buat jea di tonga-tonga ni parasoran hajol maun tatangyak ko gomos unang masai di tonga-tonga di bangsot ta tabana songon huria HGBP padalan naong tatop-topon di sino di gurang HGBP 24-27 Oktober 2002 dihita ima patupot tado sentralisasi parhempengon mamukka sada Januari 2020 lau patugu pakko basiot tadi sandok HGBP nak tuduru ni HGBP jalaman arihun ngulu-ngulu ni sude partohonatan naguk tiki doho pegawai na tinurgasson ni debata marhidi epurus HGBP doho pasauton program resort doho distrik nang hatopan sian na sapulsada rumang ni peliat di ganup furia di ganup minggui di pasaha ma na lumabakna di hari Rebo Ganu minggu tu pusat Manang Sentral gudang ni 55% di Sudi Piliani lau manggarar program resort distrik doh hatopan nang parbalajo ni sadok pangula naguktik ni HGBP doh pangula tinurgasson ni porus ni HGBP sio 45% nari pakyan ni huriai patupahon nari kot tu ulau di huria daksari honon ni ganup huria be anggaran resort distrik hatopan nang balajo ni pangula na mula di sinang di resort parhepengon sentral nama narehoni totu sialani namasa tu hajol mau di sadok portibion ima resesi ekonomi naong genuara digijangi budi tubu di rehata sukucuk ke taringok tu hatutuk ni sentralisasi parhepengoni manggarar sigararon na tu program resort distrik hatopan doho tu parabalajon hatopani Dina mangadupi na dua naong genuarani ima resesi ekonomi dohot padalaton sentralisasi parhepengon ditiki na songonido hamuak kadongan tabban ni ganup naik kosiadupan ni ganup hita dingulut tamar sada-sada na totu maragam rumangna jala maragam hatawot ta mangadupisa diguhi hamoleteo ma rohata ala akka anak dohok burni tu hatta duhita naso pasobon na mangadupisa na somarsigat tu kita tu hatauan ni hajol maut tasabik kita akan aporsiai ima
hatauan na digohi keterbatasan. Alai dohot jala hok do hita marsigat tungtong tu hatauan ni debatata pergogo naso hatudusani para siroha dohot pardengkan basai. Haposan do tu hatai patau hita marsasahalak mengadupi naikon syadu patai jala patau hakabipi nama muka Januari 2020 patu pasadaulon nadinggan di juluna nong ditetop pesinu di gudang di Oktober 2022 ima patu pas sentralisasi parhepengon. Paring gacon pahicaon doho pahirason ni tu hatai nong maniroi hita di sinu di gudang manotoponi hita patu pahoni bahen sangat di guarna. Bahen hamamaju ni hakabipi jala bahe pasu-pasu di ganup kuria nang ruasta gabe pasu-pasu tu portibion marhite narade mangulahok katana. Jalapi situtudo hatana natar surat di pasal menwalu ayat 110 patugu hita di posne roha na tahari kotor di nama dalani tahun 2020 di ngudut tamar sada-sada nang di napatupa orientasi tau pakubasion na taguari tahun profesionalisme dalam penata layanan 2020 na mangurupi hita patu papakobesion sadenggan-denggan na marhite sentralisasi parkepengon jalan na patau hita mamak kesadenggan-denggan na sana pinalumehon ni debatatu hita ganuk dia mei ima nama doktu hita manosoi hita makaporsiai jala mameop panadaun na bagas jala bidang taringot tu hadebatau ni debatata debatasi tulus adai ima debata namar hasokalon namak kaholongi ganup jolma. Nasokal do debata nasangap namar mulia di atas nyak langit digijang ni nasanarong di hasianganon dilihat portibion. Alai dak kasokalon naholan tuha mulion na sendiri ia hasokalon ni debatai. Alai hasokalon namak kaholongi hajol maunido. Dak kasokalon na pado dirina sian hajol maun. Alai hasokalon na pajonok dirina tu hajol maun do. Dakasokalon namak komol-homol huason adong di diri na sabing iya hasokalon ni debata. Ali hasokalon nama segihon hamuliaon nang huason adong di diri na tu hajol moni tu anak ni jol maido pasau to sakapna nabadiye di hajol maun jalmarhiti hajol maun. Asa dohot hatana jepek dohonom ma hasokalon ni debatai tu narikot tu hajol maun nahina holongan naidui. Dakasokalon na naeng medodoni hajol maun na ni dodonan ni hamalon ni ngulu-ngulu. Ale hasok kalon nama bahe jolmai nabui di ida dongan na jolma so mararga so marguna so tau gabi hajol maun na sangap hajol maun na arga di juluna hajol maun na gabi ula-ulana patupa akasakapna na balga ido na dipa adar di ayat 4 rodisia ni pasal menwalui. Taidama dinamangi huton asa di ujungna saitubu jala sailam tugu mahapor syota di bana na patau hita madalani tahun 2020 songon anak ni jolmai dohot songon ruas ni pamatang ni Kristus na parjulu ima di julu ni dibata atik pe siat tano o mulat tajala mulak do itu tano lapatanna atik pe natinopai do hitaon ala di debata nasok kali tung holok situtu rohana mida hita tukso mamulus do tikki molo so di patu taibana dua namangi huton tu hita hajol maun tu hita akka noktinobusna macai argai marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Saya ditaringoti rohani debata do hita au ho hamu ibana nasida nang uju so taboto uju so tahilala uju hita sendiri pejut-jut dak ta pikir-pikiri diri ta sendiri di batana sok kali manaringoti di rohana taringot tu hita lau patupa na tahari kotor dinguluon lau mangodihok kita lau mamaso-maso hita sian hatawon na so haso hatanido ima debatata na marhasok kaloni na di atas nyak kalangit doh na dilihat portibioni asa unang menek roham mida dirim mida hazol momi argado ho di ibana da iman yan papos rohatta mengadupi resesi ekonomion dohot pasaut sentralisasi parhepengoni gari hita jol masa diri namar pikir bahat nabui tapatupa lamma debatai sadiri mamikir-mikiri hita anak doh boruna namat searga di tubus
ditaringoti di batado diriku nang diri nyakka dongata di bagasa tahun 2020 nagu hamoloni posma rohata disi di hamuak kadongan ya do masa di hutanami songonotik ki tanggal 1 Januari mula mak sada halak tu jaya busa gereja alai marsalau pardopahan nai soneng ibu tu hamu dalaniaha taratuk do bangku ni gereja lamor dohodok ibana itu ala kurang muruk porwa ati ala yang go di situ yodang masai hidet tok ati satu ngarong na songonian dok kita mulak tapi hutihu mak otik ngai ati paduahon di bati debatado hita sahat tu nama nongos anak nana sasadei tu tongat-tongat daga bidaging jala manongos to di porbadia tu hita marhiti to dina miat di bagasak kita di patu paibana jala marhiti na posona nama dulu hita uju marsahit nama nopo jala nama makulingi hita uju madalani nguluon marhiti hatana nama nopo tita di bagas tabi di bati debatado hita marhite na torasta na mamakulingi hita di bagasan halabohod dohot holeng ni roha di batibana do hita marhite ria ruas punguan nang parhalado ni huria naro manopot dohot manang yakok kita di jabu di inganan ulau tanang di nganatta marubat nang dina dipakulingi hita marhite telepon dohot marhite WhatsApp di bati dipakulingi hita marhiti aka naragam nasing oleh debata na manok tongi dang dipasod di debata na tumibuli hita ibana di habang sana hita di portibion alai di ibati do hita dakkolak kita naro jujutu ibana alai ibana sadiri dotong ro mangibati hita asa di labung mi di bagasa dirim do ibana radima hop patawon na mengadupi resesi ekonomi patau hita HKBP pasaut sentralisasi parhepengoni paduahon ditali-tali hod debatado tu hita hamuliaon dohot hatongamon atik pe tumoru saotik do hita siat debata macca bagas ni do na dihasi hole debata asamian di hita hamuliaon dohot hatongamon nai asa dang jadi adong siat tonga-tongata na patutoru dongata jolmai ai jolma namar hamuliau dohot namar hatongamot siat debatado ia ibana alani i unang taului ditaluhon resesi ekonomi hita sape pola olo hita patupa ulau namanegai hamuliau dohot hatongamotta nang hamuliau dohot hatongamon ni dongata unang olo hita mangaluas manangise madok tu hita nasotolap pita dohot nasotolap ni dongata mengadupi tantangani jalana patutoru dirita namar hamuliau ni unak taloas hamaolon na songod dia pe duk na patutoro hamuliau ta unang gabi tagadis dirita unak tagadis dongat tajolma balik sama hata na patuguhon na pabakiton tuguni rohatta ma natadok tu dirita nak turungatta si hatahon manaksibuan optimisme mahita patuluhon di babakit debatado hita gumonggom akka jadi-jadian ni tanganna biru-biru lobu binatang pidong dekke dohok sudi na mangicir di laut sudi dipatuduk tu hita dung liling di parsiajari akapad di bisuk hata di pabakit gumonggom macai liling manang nunga dapok be pangatusion naubagas jala sumitong taringot tuson ima panggonggomion naso patupa naso dinggan tuaka jadi-jadian ni tangan nai alai panggonggomion nama jaga hotcado asabui manahan bui gabi panguluhon dakola jolmai sadiri alai doho do panguluhon akka jadi-jadian ni tanganna asabui marsudut-sudut marhanguluhon hajol mauni lausido sitio potta dina mangadupi resesi ekonomi nunga di pasaha debatatu hita akka sigonggomatta jala sudi marhiti panggonggomiottai dapotan hanguluan dakola jolmai alai doho donang portibi nasasadasa na tainganion dohot akka na adong di bagasna macariko doon peopotta terlumubi ala nunga tung dijulut tamarabulun molo sotuk kita jolma pasohoton moho ni portibion ditulu tahun naroon
Iko gabi si gonggom na di halomohod de bata mahita imana sohola memikiri diri ta jolma sadiri sabing ale memikiri doho patupa na dinggan tuaka na tinopana na asingi gabi panggonggomi na majagahon akka na tinopai sianaka panigayon na makorhon tumara dohot hasusan tu hajolmaon marhiti panadauta haprosyauta doho pos nirohatta di debata namar hasok kalon namak kaholongi hita jolma imana patu pa opat na mangihuton tu hita gabi tarbahoy kita dumadelani tahun 2020 nagok hamaulon ningului jala tarpatu pa hita do sentralisasi perhepengon ni hakabipi pasauton lomore rohana do jala sian huriana hina holongan nai ima manaringoti hita mangebati hita manalinalihon hamuliaon dohot hatongamon tu hita dohot pabakit hita gungom akka jadi-jadian nai tapapos marohatta madelani tahun naguk hamaulanon kuhu tahun naguk haulion di tonga-tonga ni hagebipi di bagasan jala marhiti sentralisasi parhepengoni laho lampatugu hagebipi patupa ulaun na songon huriani Kristus di partikian mamukka 2020 sahat tutiki na mangihuton ima sahat ni tonani epurus tu hita sai mergugu mahita madelani tahun 2020 toluon marhiti sian asini rohanat itu na debatana sokal na marhagugu ni tuhat tama nama masu hita salihu na atas nama epurus padita Dr. Robinson butar-butar amin martangyang mahita mulai hati matitua li Tuhan di luas seluruh kami taripar tubona ni tahun 2020 tuluan na wilalah kami Tuhan dada gugu nami sabingi ala itu ngasih ni roham do diringirik ko di pergugui hodo kami medelani tahun nasalpu di nasa ragam ni akana huparukil hok kami ala nieli Tuhan tamado kami medok muliate tujulum lau salani mali Tuhan songong padongan yomu di hami di tahun nasalpui lau songoni do nak padongan yomu di hami genup medelani tahun 2020 nok pinasahak mon orasi mahami Tuhan gabi tahun naguk pasu-pasu jala majalo ragam niasini rohamma di hami tahun 2020 tuluan Tuhan marhiti na dipargukui ho hami diramoti ho kami gabi hu hamonako kami salihut molope ikon adupan nami ragam ni hamaulon Tuhan madalani tahun 2020 tuluan alaya la mangasahok ko kami gabi marhatawok kami jala terbaik kami mangalakahol lakkanami salakka nature nahobar tulomoni roham alani sahat di homa pujian nami Tuhan di bagasan guarni anakmu Kristus Yesus martangiak kami tujulom amin laos maredde mahita sian bukede nomor 520 sada laos tapasaha ma peliatta tujulon ilanggatan
mata bigi hatan ini bata nama berhati jalan apa ingoton hita dihasangapon dohot hamulyaon ni holong na naung mapartupali hita hamulyao dohot hasangapon sudine dada ala ni gugutta manang ala ni tuatta tungholan ala asine rohana sabingdo di hita. Lau madalani tahun 2020 tadalani ma di bagasan posni roha marhiti-hiti panugun-nugun nito di porbadia jala taingok ma hatana madok ikon bohikku dongamu mardalan asa hutugi hoko tuhasonangan. Ako mapiliata ali di batama namin na di Banua Gijang odo hararuan ni salihut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na molutus upasat tami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa hu parahasya kami pilihanon patibul ho karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni silio-lio mi tu hami. Asalam girgir hami mardok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di batana sumar mula na sumar patsohotan di batana manotong rodi saliling-liling na so ulu sudah dua kataumu jaladang ma perbulaton akariarim alai jepek jalana gabur salpudo tahun nami dohot ari-ari nami nunga salpu musi sada tahun sian ari-ari nami alai dak salpu yang wasini roham di baini hupuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani gudang ni asini roham napasahat tami tubonan ni taunon mace gudang do dengan dibasam hujalo hami manipak tahun na salpui jala hingot tami doi sedarion ope mauliati marohanami tuho ala di pangulu jala diramoti ho hami di loko si panganon do paruloso di hami jala di pasu-pasu ho na niulan ni tangan nami akup nini lehoko do hasonangan tuluak nami jala di pedua hodo hami siap paramaran jala diramoti hodo hami dihagugutan totongdo dilehoko barita nauli manodangi hami asasanga hami paubahon rohanami akup ni dilehoko do apul-apul tuna marsak tuna matean asaunang madili na sida molo hingot tami sudi pabainan nami di tahun nok salpui namaila do hami nuaing maradupoko ala jut magopo ari-ari nami dohot asine roham hubaik kami ope bicat di salpu hokon waing tahun na salpui sian hami salpu hom masudi pabainan nami na hurangi jala sesa sudi dosa nami
Sai hukupi ma pabahenan nami na hurangi marhiti-hiti asini roham. Di bati hodo hami manipat nasa tauni. Jala di dahodo lan naso marparbui nadinggan di tonga-tonga nami. Sai unang jolotaba. Sai pasobu mahami mangulu. Anggiat marparbui nadinggak kami tujuluanon. Hupar hatopot tami dosudi asini roham jala di bagasa kaserepon. Dohot udut ni roah dohami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahamion sudi. Sai tugu-tugu jala ramoti ma hamiot sudi. Sai tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoni ganupari. Asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhom maganupari tuhami. Dala sidalanan nami dohot ulaon si ulaon nami. Saya paso-paso mahami jupang marpungu di bagasmon. Di parsikolan song ni dohot di bagas nami be. Saya itu pahi sudi parjamita. Pangajari dohot na paturehon na marsahit. Song ni dohot na pinasahat tu nasida. Saya ramoti ma manggonggomi hami. Tatak masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na somarina. Nanilean ni halak unang luas nasida honarupa alai patuduhom matu nasida asini roham naso macohoti asara marlas ni roha hami sugut dihasonanga di labungmu di inganan nahop ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman nami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaumu sai sau malomo ni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedari kenguluan siapari sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodi. Di kita salihutna na hinolongan itu hatta Yesus Kristus atas nama sudi parhalado songoni dohot na makobasi di parminggota di arianon upasahat tami ma tuhita salihutna selamat tahun baru ma dihita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.